Li. Apa? Yén kurenan pisaga to, Ton, oh. Yén tepuk cang mabanten kéto, ih, jegég ajan kucita kéto. Buka sing taén uji cang cara kéto, Li. Nyai, to asal bo ada pisaga, ngajung kurenan anak jegég to ada maunya. Asing kéto désané. Apa asing kéto, cang masih kéto. Asal jumah ngubuh kurenan makelo-makelo kok nyelek-nyelekan. Kéto. Yén pisaga kok nyegég-nyegégan. Anak makita masih, Nyai. Eh, Li, sing nawang, oh. Yén kurenan pisaga to ngenah jegég to, kan nak ya kapah tepuk lia. Bin sada to madempul liu nawang lia. Ulian mapermak, suntik dini, suntik dini, suntik dini, kéto nawang. Sedot dini, sedot dini. Lén ajak cang. Cang kan nak mula jegég uling lahir. Inner beauty to. Inner beauty. To masuntik deh, muané kéto. Cang masih dot nyuntik, Nyai. Maksudnya? Nyuntik formalin, Nyai, pang jeg kaku kéné. Yén kita sebagai suami to, yén dot nyuntik to, suntik dengan dana, nawang, Li. Yén bo disuntik dengan dana, otomatis cang to ya. Yén suba cang uling lahir jegég, bin suntik Li ban dana jani, méh, jeg kalah kurenan pisaga nawang ya. Yén lahir jegég, Nyai? Ya. Nyai, itu cara ngajum sekah didian, Nyai. Li, Li sing nawang, oh. Kulit cang mula ngenah selem doang, Li. Tapi yén yang suba mapayas to, nak to nak pangling nepukin nawang. Katané to inner beauty to keluar dari dalam gitu, nawang. Asal cang mara lewat to, nak to gitu. Oh, gitu. Yén cang nepuk Nyai adi sing pesu-pesu inner beauty Nyai, ah? Hah? Cang begitu mejak gén poloné. Karena Li tidak melihat dari hati. Hati pakai, dia cuma mata, gén. Karena Li Oh, berarti patuh masih cang cara nolihné pisaga I Komang kurenané to lho. Hah? Ané uling Lombok to lho. Hah? Jadi inner beauty to keluar terus. Makanya cang dot aja iya gitu. To nafsu adané, Li, to nafsu adané to nawang. Lén to nawang, Li. Oh, inner beauty ya nafsu beda. Beda lah, Li sing ngerti sajan, Li, mula loh, Li to berpikir secara logika, nak nawang. Berpikir secara logika, pakai hati nurani. Yén sing mula Li demen ngajak cang, jujur gén, Li, ngudiang cang kon Li kurenan, jujur gén, Li, pertama kali Li nepuk cang éngkén, pasti jegég tepuk Li cang kan. Liu kok nak ngalih-ngalih cang, tapi cang memilih Li. Cara munyin-munyin Nyai ini karena kapah tepuk. Jani bo sai kecek cara buta kala né. Buta kala sing lah umah. Kéné radat rutut. Eh, yén Nyai nemin kéné kelo-kelo bisa masiat, Nyai. Gampang, Li. Jani cang kel kos gén ah. Kapah beli nepukin cang. Karena yén Li makita nepukin cang, alih gén cang kos to. To ditu cang kos to. Eh, di pisagané dajan itu nah. Duda ganteng aja itu nah. Ya mau kéné ngelah kurenan otaké begeser gitu. Eh, tai emprut. Milih gedil. Bungut téh. Si.